Ай, тус-тантӑшсем, хӑна-вӗрле, куҫӑрсенче вылять, шевле вылять. Сӑнӑрсенче хӗвел терӗ тӗрлет, чунӑрсенче сӳнми телей тулать. Аван хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Атте ятне тивӗҫнӗ. Ҫак ята кашни кун ӗҫпе, ырӑ сӑмахпа ҫирӗплетекен чӑн-чӑн арҫынна Валерий Николаевич Еремеева сумлӑ юбилей ӗҫӗпе савса саламлатпӑр. Валерий Николаевич Еремеев хисеплӗ юбилярӑмӑр Патӑрьел районӗнчи Алманчӑ ялӗнче 1959 ҫулхи юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Пилӗк ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗскер вунӑ ҫулта ашшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Ҫапах та пур вӑй-халне пухса аслӑ пӗлӳ илме пултарнӑ. Малтан Шупашкарта, каярах куҫӑмсӑр майпа Мускавра вӗреннӗ. Салтакра та малтисен ретӗнче пулнӑ, старшина ята тивӗҫнӗ. 60 ҫулхи ҫавра ҫулне кӗтсе илнӗ ҫыннӑмӑр ҫав тери хастар, вашават та ырӑ кӑмӑллӑ, кирек епле ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать, пуринпе те кӑмӑллӑн калаҫать, пӗр самант та пушӑ лармасть. Ӗҫе тӗплӗ те яваплӑха туйса пурнӑҫлать, пуҫланӑ ӗҫе яланах вӗҫне ҫитиччен ҫитерет. Вӑл чылай ҫул Ленин ячӗллӗ агрофирмӑра тӗп бухгалтер пулса ӗҫленӗ. Халӗ Патӑрьелӗнчи Согласие кооператив пӗрлешӳре тӑрӑшать. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ экономисчӗ. Патӑрьел районӗн ҫулталӑк ҫынни ятсене тивӗҫме пултарнӑ. Аттене хавхалантараканӗ, пурнӑҫра шанчӑк парнелекенӗ пирӗн анне Роза Вячеславовна. Вӗсем пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрни сахал мар вӑхӑт ҫитрӗ. Вӗсем пӗр юрра юрласа пурӑнаҫҫӗ. Икӗ хӗрне, Екатеринӑпа Инессӑна, кун ҫути парнеленӗ, мӑшӑрлантарнӑ. Паянхи кун тӑватӑ мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Валерий Николаевич питӗ тарават, уҫӑ кӑмӑллӑ, тӗлӗнмелле ырӑ чунлӑ ҫын. Ӑш пиллӗхӗпе, ырӑ ӗҫӗпе кама кӑна пулӑшман-ши тата? Аттепе аннене пурнӑҫран ыррине кӑна илме вӗрентнӗшӗн, ӑслӑ ҫын пулма пехиленӗшӗн, пире яланах тӑван киле савӑнса, юратса кӗтсе илнӗшӗн, кучченеҫсемпе ӑсатса янӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Юратнӑ мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, кукаҫи. Эпир сана чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапсӑракан вӑй-хал, пурнӑҫра телей, ӗҫре ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Ҫумра яланах шанчӑклӑ юлташсем пулччӑр. Ырӑ кӑмӑлу нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗҫчен аллу ывӑннине ан пӗлтер. Эпир эс пурришӗн чунтан савӑнатпӑр, санпа мухтанатпӑр, юрататпӑр, хисеплетпӗр, пуриншӗн те тав сӑмахӗ калатпӑр. Малашне те пире савӑнтарса нумай-нумай ҫул пурӑн. Эпир сана илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Ӑшшӑн савӑнласа юратнӑ аннӳ, мӑшӑру, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем тата мӗнпур тӑванусем. Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр тата кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн. Ваттисем каланӑ халала эс пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сар хӗвел пек ҫутӑ та ӑшӑ салам яратпӑр мӗнпур телекуравҫӑ патне. Эпир сирӗн кӑларӑма ырӑ хыпарпа васкатпӑр. Юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнче пирӗн чи хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр, хисеплӗ атте, ӗҫчен асатте, хастар та вашават кукаҫи, ырӑ кӑмӑллӑ педам, шанчӑклӑ юлташ тата шӑлӑм, ҫывӑх тӑван, Елчӗк районӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗнче пурӑнакан Николай Владимирович Кульмаков сумлӑ юбилейне паллӑ турӗ. 65 ҫул каялла ҫут тӗнчене килнӗ аттене ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Утас ҫулу чӑваш сурпанӗ пек тап-таса та яп-яка пултӑр. Вӑй-халу иксӗлми ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Пирӗн атте ҫав тери хастар, вашават та ырӑ чунлӑ ҫын. Унӑн ӗҫченлӗхӗпе тӑрӑшулӑхӗ пирки нумай калама пулать. Ӗҫлекен ҫын ватӑлмасть тесе вӗрентет пире атте. Кӳршӗ ялта Шуршура ҫитӗннӗ ырӑ кӑмӑл та сӑпайлӑ пулнӑ аннепе Елена Геннадьевнӑпа 40 ҫул ытла алла-аллӑн тытӑнса пӗр сукмакпа утрӗҫ. Пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе, юратса пурӑнчӗҫ. Икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларчӗҫ. Аслӑ пӗлӳ илме, мӑнуксене ҫӗнтерме пулӑшрӗҫ. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Виҫӗ ҫул каялла хура кӗркунне анне пирӗнтен ӗмӗрлӗхех вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Ҫак вӑйпа виҫейми пысӑк ҫухату пирӗншӗн ӗмӗр тӳрленми суран пулӗ. Эпир пӗлетпӗр, анне пире ҫӳлтен илтет, анне пире йывӑр вӑхӑтра пулӑшса пырать. Аттеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн ҫак пурнӑҫра яланах ҫирӗп тӗрев пулнӑ, пулатӑн та. Эсӗ вӗрентсе каланӑ сӑмаха эпир яланах ӑша хывса пурӑнатпӑр. Эсӗ пире пиллени пурнӑҫ ҫулӗпе мала утма пулӑшса пырать, палӑртнӑ тӗллеве пурнӑҫлама вӑй парать. Паянхи кун, аттеҫӗм, эпир эсӗ панӑ ӑс-тӑнпа пурӑнатпӑр, пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утатпӑр, тӑван килӗшӗнне эпир ҫунатланатпӑр. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах аттеҫӗм сан пата васкатпӑр. Мӑнуксемпе пурнӑҫ тӑршшӗпе савӑнса пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Эсӗ чи лайӑх атте. Николай Владимирович Кульмакова 65 ҫулхи юбилей ячӗпе чунтан-чӗререн ӑшшӑн саламлаканӗсем Вовӑпа Юра ывӑлӗсем, Эльвирӑпа Наташа кинӗсем, Рената хӗрӗпе Евгений кӗрӳшӗ, Дима, Давид, Данил, Арсений, Глеб мӑнукӗсем, пиччӗшӗсем, хӑтипе тӑхлачӑшсем, Кульмаковсен, Яковлевсен, Львовсен, Лапшинсен, Захаровсен, Алексеевсен ҫыннисем тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Атте тесен лаштра юман тухать ума, хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Атте тӗнче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, атте тӗнче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Атте тӗнче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Тесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫул тӗп ҫуртӗнче. Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шӗтне ҫӗкленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче. Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче. Ҫур тӗнчине ачусене пилленӗ. Сан куҫупа атте тавра сӑнать мана, ҫӳлти Турра. Хӗрхенмеҫҫӗ сана ҫӳллӳпе, атте хӗвел тухса анать. Сана пиллӳпе ҫӗнӗ пултӑмӑр аттеҫӗм. Сана пиллӳпе атте хӗвел тухса анать. Сана пиллӳпе ҫӗнӗ пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне. Мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне. Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне. Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне. Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне. Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Тулӑх кӗркуннесенче пирӗн ҫывӑх та хаклӑ ҫынсем ҫуралнӑ кунӗсене кӗтсе илчӗҫ. Ҫак сӑлтавпа вӗсене саламлама васкатпӑр. Юратнӑран юратнӑ хӗрӗмпе ывӑла, аттепе аннене, асанне-асаттене, хӑтапа тӑхлача, Владимир Васильевичпа Венера Геннадьевна Ермолаевсене 60 ҫула ҫитнӗ ятпа чунтан саламлатпӑр. Вӗсем Шупашкар районӗнчи Пысӑк Карачура ялӗнче пурӑнаҫҫӗ. Владимир Васильевич Элӗк районӗнчи Пӗчӗк Кӑканар ялӗнче, Венера Геннадьевна Елчӗк районӗнчи Участка ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫамрӑксем пӗр-пӗрне пӗрре курсах килӗштернӗ, мӑшӑрланма шут тытнӑ. Туслӑ ҫемьене Дима ывӑлпа Ирина хӗр килсе мӑшӑра тата та ытларах телей кӳнӗ. Вӗсем иккӗшӗ те чылай ҫул Чӑваш Автодор пӗрлешӳре тӑрӑшса ӗҫленӗ. Миҫе ҫухрӑм асфальт ҫул хуман-ши хӑйсен пурнӑҫӗнче? Ир-ирех ӗҫе тухса кайнӑ та сӗм ҫӗрлеччен, тепӗр чухне куҫ хупмасӑр ирччен те ӗҫленӗ. Ӗҫне кура хисепӗ. Аннене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тав хучӗпе чысланӑ. Паян та алӑ усса лармаҫҫӗ Ермолаевсем. Тӑвансем хушшинче яланах хисепре. Эпир вӗсемшӗн ҫав тери савӑнатпӑр, чунтан юрататпӑр. Кашни канмалли кун пире вӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Эпир киле ҫитсен питӗ хӗпӗртеҫҫӗ. Ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илсе тутлӑ апатпа сӑйлаҫҫӗ. Эпир, ачисем, тӑванӗсем, Ермолаевсене пуриншӗн те тав сӑмахӗ калатпӑр. Вӗсен умӗнче пуҫӑма таятпӑр. Ӗмӗрӗпе сире тав сӑмахӗ калама хатӗр эпир. Малашне те хӗрӳ туйӑмсене упраса, пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе ырӑ сунса пурӑнӑр. Эсир ӑшшӑн калаҫса пур ӗҫе те пӗрле пурнӑҫланӑ. Шӳтлени кулни пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ. Эсир телейлӗ пулсан эпир те телейлӗ пулӑпӑр. Эсир сывлӑхлӑ пулни пирӗншӗн чи пысӑк пуянлӑх. Тавах сире, тавах Турра. Саламлаканӗсем амӑшӗсем Верӑпа Елизавета, Дима ывӑлӗпе Ирина хӗрӗ, Лариса кинӗ, Савелипе Арсений мӑнукӗсем, Ермолаевсен, Козловсен, Алянгинсен, Ложкинсен, Николаевсен ҫыннисем, ватӑ тӑхлачипе хӑти тӑхлачи. Пире никам та уйӑрайне, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма. Шап-шурӑ ҫемӗҫ ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Батыра. Халӗ пурте пӗрле юрласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Сӳнми хӑватпа килентӗр, савӑнтӑр ҫӗре, таптӑр сиплӗ ҫӑлкуҫ евӗр уҫҫӑн ӗмӗрех. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савӑнас пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ҫитме васкар. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнар.